Hello isnausing, aigi channel sida nauna changbirokpa isnau yarogadi aigi channel jibu nungsibiduna like share subscribe tawiramu mayam ngasidi isam chamna khapi je ma ai ngaujara age aduga somda laijariba khajingje sina bora ama semjara age aduga sigi thabisina thabi ironjara age adu mayam sijam tai semja sajarakige ngak aiminase mayam Tabiga Murokai Hapsanjara, Mam Aluga Kayam Hapsara, Sumaina Isam Samna, Sumaina Loan Baze, Sina Hawi, Aduga Mam Opiki, CJ Amazani Rijamam, Kapi Ziga, Pazana Ungauraga, Sumaina Sigi, Tabiron Baze, Siga, the Amazana Mayam, Aduna Si Hanamta, Putsara Kiga, Maya Makum Paga, Pusaga. Mayam boragi semjarage aina tilau managa besonga hanai hapjanjare adunai khajing hapjanjarake semta hapjanjagi ge mayam aduga mayam phadigo maru powder kharaga hapjanjage jira powder kharaga hapjanjage machu kharaga hapjanjage morok powder kharaga hapjanjage Soda kharaga hapjanjage moro atekpa khara ina soidokchabni si khara hapjanjare aduga sing kharaga hapjanjare mayam tum kharaga hapjanjage mayam khajingnina mayam hatu na totpado khuda thinni aduna tamna amta totchagige nga minase mayam tu boragi thippa loijare semu hongnaba tawjarake mayam thau sare bora thajajarake Mayam sumai tawraga matang thajajarake konam ujarake duga mayam tu bora thajajare ado mayam si amu matanga olaga amu konam ujarake mayam tu matanga onjare loi loiraga amu ujarake mayam tu bora je munjare sem to kotha jegige mayam namga nungsiraga na haudi haurani he mayam sakala amane mayam Simta lakha lagi ke mayam tu khajing boradi hobuloi jare aduna mayam nga amuk tauna ba ai tawjarake mayam thauje sajare aduna khapi hapjarake mayam nga ai ko tali tawje mayam amang laina hapa masala tilo din aduna hapa bai tawjare Aduh mayam matang sumaina hapaga ai sugana ata ngaujarakige kona mu isarake mayam tu matanga onjare mayam si khati je mayam pikpagi pikpa koi group oidabi tawbani mayam ko marum ji wan pura banga atane mayam ko ye mayam mahau yam leijane mayam aduna sai kadana ngaujarige loi rakanda kona isarake mayam tu nga tawba khara di loijare mayam tu sila iba tu mayam tu siji marum ni ba mayam tu siji ko adagi tu sida ju marum yaw de bajana udra tu sila ris siji marum ni mayam ko marum loi pure na mana singa je mayam mahau yam lai bne siji ko matang amuk thajajarake adu ko na ujarake mayam nga tawli ngajida Thabi ronjarake mayam aina kaino kari ngari wena hapde ngasidi henta wena haptare mayam henta ko amna tana bune yang na hawune mayam sije yentai pajana namgai jaraka amta iron jarake mayam manto laga yamta thabi ronjarake adu ko namu ai ujarake mayam tu thabi ron bade loijara adu mayam nga ju Tauri kulai loijadri aduna kren thabiron bajiju maron matang sajana hapaga na taubu kulai loiraga kunna aduna kona utarake mayam ngasi gi aigi mathen thongba loijare henta ka moro atekpaga thabiron baduna sida leijare adu mayam thabi iron baje mayam akoi mayang tonga aduga nakupiga hapaga iron baje yamna di sanabani adu aidi leitabagi Ilong manau ina dum hapsare aduga mayam sina khapi angobuduna sida leijare aduga ngasai gi ina khajing bora duna sida leijare
ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯗ ꯅꯧꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕꯤꯕ ꯅꯧꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯄ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯌꯥꯎꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯔ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯒꯦ ꯃꯊꯪꯗꯁꯨ ꯑꯅꯧ ꯑꯅꯧꯕ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ